Gila thum parani jini diprasal lukuro bazaro phainani nei gari kalai phalaibani 16 jon bisingo 10 jon gari be baksano twisilungo baklai thanglai o 10 jon je extend ngai serious condition baksa teferia baksa ba GBO refer hojak baikha aborni thanglai soklai jangnai lama bomo hairok ungkhana tamni bagai thum parani molsom dongno hafangnai liana bisi burum omai kheno borok o lama bai o lama tui borok thanglai soklai lima dong borokni thanglai soklai jangnai tui kupulung lama tui kechajak landslide ungjak harwa kwakjak lama mothujak ayang oyang tui thangai maya tui kechajak ayang tui no thum parani molsom ti prasalu borok thanglai soklai laijak yakra debra yak otuijak bag kupulung mui kuthung bag phalani bagui kandewa bogjak bosta kotor bosta hilik muikhun bosta sakubora bosta khaklu bosta kokiya bosta bokrok rujak mairung bosta omai kheno borokni dukho kosto no hawi lengano lengya hawi ayang teino borok thanglai soklai laiba tong borok no kebo lama kaham khlainani bagui nani khaika borok ke tinti prasaya de borok ke chini borok ya de borok ke chini tiprasa bosong borok ya de borok ke khoroksa ni butar ya de borok ke but ya de borok ke sarkar ni hapango borok phaya de hingke tanggai o lam saram jagya taun bagai mai ke pang borok thanglai soklai gana kok mathunai ti prasaruni o mangpli rokti samani o dalar de jeng ti prasa kok mathunai ro jeng kubui mangpli pu ya de jeng ke ba ereng dalar de sai tong kubui mangpli jeng tumi awai omo khen rok haste lukorok ti prasarok kolok kotor ongerok obongke noni mokolo thaijak yakode jengke ereng de koktoma thumna hnai dalar mangpli phunui tong phaidi nukhe yapri sedi visit khlai di o mangpli no nang nui tong thangkhe 200 फुट एबा 300 फुट हायंनाय हासाम कुसुक आशुके हासाम कुसुक
halap kasa khaioi poja hilik no rujuoi kandebo bokrogo yago baksa keba burirok langga kubulung waisa bai boya waini bai boya wai tham wai buri wai bajara poja kobangma borok kering khaioi lam hamjara phano manui rekalaioi bazar sekang aisugo basawoi borok manui rekalaioi omhai khemangno borokni choba bolongo thailik orkanani bolong bisingo thailik moi khumung nai togdani tesarugongo mukhun tisorok sikambuk bolong bisingo ruai bebaksa sibuk sindai bebaksa no borok thailik mukhun nai togoi muyarok phaioi omai khede borokni tongthai bolong bisingo borok habyang khe borok nogo hati somborso pias bermarok painani rang kurui bolong bisingo habyang khe borokni ajani lama kurui bolong bising bolong kotor bolong kuthuk wo berai khesi moi guthungle mannai tei bofora borokni kosto dukho kosto rok obirman manmarok kaklang sinai chini bubagrangni laibuma obai ke huijak khurut mandro khurut mandro lama kurui lama kesar tei habisingo khotjak tongkho tei taba phan saimeya tei ni lamang ngoi thangkha gari ni lama malkhong ni lama anglia Oh halap ron jiming halap tolan jiming asam kasar gari oh thailik rujuwai nini muikhun bosta rujuwai nini gobangma hukni muikhun rok mairok no bosta bag kepulung rujuwai si yang sagadike hathai jora gari je jaga sok khayo parking khayo a jaga asuk jora hathai jora borok rujuwai matlang beset lengai aitu ni jiming borok fungni maisa macha ya pasta sarta ba basa oi borok kering khaimani sarta ba sar chaitar asuk rong nai borok kering khai oi hathai jora i komo thumbara ka sopeka ya kering khai si borok pila bazar moi guthung borok je talang thangmani aborno paikari ribai oi ba asugui ba phalbai makse ba asugui phalo makse ba paikari ribo obai phalbai oi si borok baksa ba hotel o tiffin khainai gom maijanai baksa ba tiffin ba khainai omai si sapun nadi mosi miafra hai gobangma asuk burung bag kepulung bosa kepulung hai kesi ekite nunglai tongkho kosto is maniang am Sebenarnya gimana? Hah? Ngani morong kena khorok tham je jaga mi apro spot ngo gotanango go thayo broni documents kamaja khnai brak tabak naitu na thangjak date jaga kaja yago documents kamaka broni tabak
डकुमेन्ट्स नों हराव ना पाकिस्तान जानांगोन अमंखा जों सफायजाक बर'नि बारा ओंखारमानि हालाब ओंखारबायखा थिग हालाब ओंखारमानि थायो गाजा दै दङ पिटाराखै बर'नि मात अमंखाफोराव फुटबल थांजानाय स्टेडियाम बागै नखला लकेलनि बुमनि बल थांनाय जोंले बाजाखा दाबुक जांबुक खाखा दाखुक नरकले भरत थांबायखा हाइबायदे डेभलपमेन्ट दङ लामाबो गोरै मातबो गोरै स्कुलबो गोरै दा मंखा बर'नि तालिका आसे कबाला आसे मा आसे ini maka oleh hati mat mana bolong itu tuh jadi kabut kana ya mau beri spy itu untuk ini kalau hai maka kali ini hata inge harus start tuh nah start cara hata ya सुरिजाक नहीं था ini start tak gitu alat kasih dengan kalau mana kasana nih kali itu kan koi ini nang 5-6 menit rok nang nang deh nang nang ada kontar nang ay rang sa atin Hongkonori lain komacini buni sai paling bisi kabang mani baku ma perjak sumu kesejak kalai jak tonggo holong caca 파이베디 바자디 야페리 셰디 서서히 두보디 라이브 마치니 시리 시디니